Musidɓe yiɓe ƴettuɓe saaji mo fewndo ɗo jontagol kumpital men salmini on, men landike si tana ala e moɗon kala ko wonirɗon. Hannde alkamisa 15 décembre 2022, saa'i on fewndike ko men anndinta on ko fewndi ka meɗen. Kono ko atti ko men addanay on toɓɓe ɗe men tindorta hannde. Ka toɓɓe njane musidɓe, ara en attoto yewtugol wonde kaso njano on Conakry ɗo ɗe, wi'eteeɗo Maison Centrale on batte Charles Werratte ko ƴetti teppere mo hannde hewti ton ɗe, woni ko ɓangini yontere aronde nden ɗon fuɗɗete darniteede, hara men yewtay on ko ɓuri e nii ɗe. So en wiɗo musidɓe yahay Kamayen, ton kadi mi anndina on wondi yummiraaɓe ɓe duuɓi 80 e goɗɗum wi'eteeɓe Jefadima, woni ko lajal mum huɓi batte ɓe wonɓe hettude nokkeeli laamu ngun, wi'eteeɓe patrimoine bâti ko hewti ko ciifi suudu makko ndun. Haray woni ko feƴƴi hanki e alarba ka nokku Kamayen, men yewtay on ko ɓuri e nii ɗe. So en wiɗo yahen Manjana, haray ɗon kadi mi anndina on wonde ko sukaaɓe ɗiɗo neene gootooɓe woni ko ɗesi warindirde fii ronaari mawɓe maɓɓe. Ɗum ɗon non ko geseele e galle maɓɓe on, ɗum woni ko ɓe barmindiri fota. Ɓe ara yewtugol on ko ɓuri e nii ɗe ko feƴƴi ka nokku Manjana. Kumpite cewɗe ara e tawta ɗee ɗo musidɓe, ɗee ɗo fof mi wattay e sokkeeje moɗon. Kumpital. Saɗi mon ko tooli jamaa ƴettuɓe saaji mum jentagol kumpite ɗen, haray hannde en fuɗɗito yewtere nden fii anndugol wonde haray kañum kadi mojobere iwrunde France no wi'ee Expertise France woni ko mballitorii leydi Lagine, ɗum ko ɓeydangol kañum kadi e wonɓe ka ñaawitirde wi'eteeɓe magistrat faamu, ɓe yahayɓe 25 ɓeydatanaaɓe faamu, ɗum fuɗɗino kafi e tenen on, haa ɗum ɓe holli wonde pooɗoto balɗe joyi ko ɗon haa ñande janngo e juma, haray ɓen ɗon hino ɓeyditaneede faamu ko yowondiri e fii o, e kañum kadi lettugol ibnu Aadama, ko wi'etee o haray ko ɗum woni traite des personnes, ɗum no woni ko no wi'i wano wa, e kañum kadi e forsugol e ibnu Aadama waɗugol golleeji tawa ɗi o anniyaaki, no jeyaa e ɗin ɗon yeeyugol joomum maa gollingol joomum, waɗingol ibnu Aadama ko anniyaaki, haray ɓay ɗum ɗon woni ko faalaa e ɗuuɗude ka nokkeeli men gaaɗe, leydi France woni ko ɓanginani leydi Lagine, ɗum ko ɓannitugol ɓe magistraaɓe 25, ɓeyditana ɓe ganndal ko laawi honɗi ɓe rewata fii kañum kadi ɓurtugol hiwgol jamaa on Lagine o ɗo teddina haananeeji maɓɓe, awa haray ɓe waawi ɓeyditande ɓe ngun faamu, ɗum no jokkiti e nder balɗe joyi, ɗum gay woni haa e janngo, ɓaa fuɗɗino e juma, haray ɓee ɗo ɓeyditande ganndal ko laawi honɗi ɓe rewata, ko honno ɓe waɗirta tefooreeji haa ɓe ɓeyditanee aalaaji ɗi ɓe gollitirta fii ɓurtugol hiwgol jamaa on, fii wata ɓe heɓu ko ko wi'etee traite des personnes ka nokku men leydi Lagine, ka nokku men ɗo ɗe. Ɗum haray woni kañum kadi e iwruɓe ɓen ka leydi ton ɗe woni ko ɓanginane wonde haray ko nde mojobere Union Européenne woni ko walli ɓe yoɓugol njoddiiji fii ɓeyditugol o faamu ɗo ɗe, ko ɗum woni ngal kumpital, kumpitorɗe iwrugol e nde mojobere Expertise France. Kumpital. So tawi ɗon haray mi anndina on ɗo hannde alkamisa 15, e kanko Charles Wright, ministre de justice on, wonno ko hewti ka maison centrale, ɗum ka kaso men njano, ka nokku Conakry ɗo ɗe, ɗum ka saare to ɗe. Batte ko hewti ɗon ɗe o darti ton ɗe, haray woni ko ɓangini batte jindiro makko ton ɗe, wonde haray ɓay tawi colonel Mamadi Doumbouya anniye mum no woniri teddingol haanani ibnu Aadama, awa ɗum tawi kañum ndu suudu ko waɗirandu kaso, ɗum ko kaso on ton ɗe, ko batimanji tati woni ka nokku ton ɗe. Ɗum tawi ɗin ɗon batimanji tati, hari ko fii yimɓe 300, kono fewndo ɗo ɗe ɓuri yimɓe wulude no joga e nder on kaso. E nder ɓe yimɓe hara hiɗon anndi bandiiɓe janɗuɓe no ton, bandiiɓe warooɓe, woɓɓe woni tawata kanum kadi ko wullitaaɗo hoore mum fii piiji feƴƴoɗi ka ngurndanji gaaɗe haa e hoore ɓen. Hiɗon anndi tawti fewndo ɗo ɗe, hara yeesooɓe leydi men ndin e saa'i feƴƴuɗo tawti ɓe ka kaso ton ɗe. Ɗum no jeyaa ɓen ardinanɗo o transition men, Moussa Dadis Camara, hay premier ministre kiɗɗo Kassory Fofana, wonnooɗo hoore mojobere assemblée, ɗum ko Amadou Damaro Camara, ɓe fof no tawa kañum kadi e jogaaɓe e nder o kaso. Ɗum tawi batte ko ɓe watti haqqil wonde o kaso no ɓiƴi, awa jogaaɓe ɓen nder to hino ɓiƴi, ko ɗum woni ka tigi tigi ɓayle ko tawi hiɓe mani haananeeji, haray ɗum ɗo ɓe holli wonde batte kanum colonel Mamadi Doumbouya hollugol anniye makko fii teddingol haananeeji ibnu Aadama, haray ɓe holli wonde ɓe darnitoto woni on kaso ɗon ɗe, ko ɗum woni ɓe yanñina nokku on fii haray e jogaaɓe ɓen ton yo ɓurtu e fontaade ɓeewa ko ɓe ɓitti kon, woni kanko Charles Wright ko o ɓangini ɗum. Kumpital. O holli wonde haray darnitagol ngol nokku on ton ɗe, ɓe holli ɗum fuɗɗoto e yontere aroore nden. E nder ɗon holli wonde haray emo haani kanko Charles Wright janngo e juma yiitudugol e kañum e ingénieur ɓe kippooɓe ɓen darnitagol ɗon, holli wonde haray jawle ɗen fof wattaama e sookeeje, kamɓe Charles Wright, fii darnitagol nokku on. E nder non woni kamɓe ko holliti haray darnitotoo ɗon, yo anndu haray ɗo, so o waɗii golle makko ɗen no haaniraa, maa so o eɓɓii e hippagol mbuuɗi, haray himo anndi sariya on rewnete e hoore makko. Ɗum ɗo fof ko fii teddingol haananeeji yimɓe. Kumpital. So e wiɗon fayi en yiltitay fii Charles Wright, kanko o ministre de justice, woni ko ɓangini wondema hannde fañin kañum e batte ko hewti ton nde ka maison centrale, wonde awa gila e lewru mars 2023 ɓe ƴetti feere heyre. Ɗum ɗon non haray ko jogeteeɓe ɓen ka kaso ton ɗen na kondaneeɓe ɓen, wondema gila e lewru mars on haray hannde kadi kondaneteeɓe ɓen ka kaso ɓen ɓe naɓete remugol ka geseele. Ko ɗum woni gollugol fii nafa jamaa on fow ɓuri ko ɓe jogetee ka nder kaso. Haray ɓe ɓiƴi ton, hiɓe woni e nokku ngootu e fewndo yeru ko ɓe jogaa kon fow ka kaso. O holli gila mars 2023, haray hannde kadi kala kondanaaɗo naɓiraaka kaso, on ɗon haray no woodi golleeji ka geseele watteteeɗi e sookeeji maɓɓe, yeru ado e ɓe jogeede nder ton, haray ɓe ɓiƴi, ɓe yahay ka geseele ɓe golla, tawata o ɗin gollaaɗi ɗen geseele ɗon wonay ko nafitori e jamaa on fow, woni ko holli ɗum. O holli wonde ɓay Colonel Mamadi Doumbouya, batte fayin ko woni teddinde fii teddingol haananeeji Ibn Adama, ɓay holli wonde no wooda woɓɓe ɓe jogoo tan haray ɓe ɓitti, ɓe waɗa ton haa tawa ɓe wowtaali ukkitagol hakkunde jamaa on. A ko ɗo waɗi ɓe fonti fii hankatinna waɗugol golleeji ko newnanta ɓe ka jogaaɓe ka kaso, yo ɓe waaw ukkitaade hakkunde jamaa on, ɓe waɗa golleeji. E nder non hay paykoy jogeteekoy ton, tawa hiɓe haanno jokkitaade gannde maɓɓe ka lekkolji. Tawi kono ɓay ɓe jogaa gannde maɓɓe yowike, ɓe holli wonde Colonel Mamadi Doumbouya holli haray ɓe ƴettay feere fii ɓen ɗon yo jokkito ganndal mun ngal, hay si tawi ɓe ka kaso ton de, fii haray si foolotiro wano examen yewti, ma brevet, ma bac, hara ɓee ɗoo waaway tawtude ɗum ɗon, fii yo ɓe waaw jokkitaade. Ñande ɓe yalti o, hara no woodi ko ɓe yowi e fii ngurndan maɓɓe ɗan, hara ɓen ɗon ɓe luttitiraali ɓaawo. Ɗum ɗon fof haray ko ɓay maapa kañum Colonel Mamadi Doumbouya fii jamaa on maa fii Ibn Adama, wondema hay sokaama si yalti, ɓe taw hara o heɓay laawol goo moƴƴol ngol o rewa, ko tawata wonaa laawol bonngol ngol jokkunoo ngol, tawa kadi o luttitiraani ɓaawo fii o sokaama ɗii duuɓi ɗoo fow. Ɗii ɗoo fow woni ko Charles Wright woni ko weeɓiti hannde ka maison centrale, ɗum ka nokku men Conakry ɗoo ɗe. Kumpital. So tawi ɗon haray si luttiti ka kaso ton, haray en yewtay fii Amadou Damaro Camara. Woni hiɗon anndi woni ɓe wullino e balɗe feƴƴuɗe wonde Amadou Damaro Camara hattinaa e cellal. E batte ɗum ɓe holli wonde haray mo giileede. E nder kanungol giilol ɗon hanki kikiɗe, wonno kanko Amadou Damaro Camara ko doginaa ka labutaani. Ɗum ɗon ka ɓerɗe ɗe ñawndetee ɗon, ko wiyetee ka cardiologie. Batte sondo wo sondo ko heɓata giilol, wonno ko ɓe naɓi mo ka cardiologie. Haray mi ara yewtugol on ko ɓuri e nii ɗe fii Amadou Damaro Camara. Kumpital. So tawi ɗon haray en yewtay fii o patrimoine bâti de l'État, ko non ɓe wiyetee e ɗemngal Porto, haray ko batte laamu ngun, ko hettata kon nokkeeli tawata ko laamu ngun jeyi, awa ɓe woni ko jokkiti golleeji mun ka nokku Kamayen, ɗum ka en ville Conakry ɗoo ɗe. E nder ɗum ɗon haray, e nde mojobere on patrimoine bâti wonno hankin e alarba, ko yaadi e tedda paɗe en Kamayen ton de, batte ko ɓe jokkiti ciifugol. Kanun kadi cuuɗi ɗin ton ɗe, e wonno ko ɓe ciifi ɗo e suudu, e wondema batte ɓe, ko ɓe ciifi ɗo suudu, yimɓe ɓen fuɗɗi e yewtugol innugol ɓeydu couleur on yaltitaani moƴƴa. Woro wara on ko ɗuuɗi, woni ɓe yummiraaɓe ɓe duuɓi 80 e goɗɗum, wiyeteeɓe e Je Fadima Jawara. Wondema ɓe yalti landiti ko honɗum woni nambara on, ɓe holli wonde ka tigi tigi, ɓe ari ɓe ciifi suudu maɓɓe ndun. Fii haray ɓe haani accutude ɗon. Batte kañum ɗum ɗon ko ŋalɗini kon ɓe yummiraaɓe, wonno ko ɓe tami ɓernde maɓɓe nden haa ɓe yani. Ko wiyetee ɓe waɗi crise cardiaque, leereji seeɗa feƴƴi woni ko ɓen ko lajal mo huuɓi, batte kañum on sattaano kon ko ɓe heɓi ɗon ɗe. E nder ɗum ɗon haray o patrimoine bâti o sifanii ɗen, wiyeteeɗo Abdoulaye Diallo, o holli wonde ka fiɗi duuɓi fof kanko ko ɗon o woni, wonde ɓe yummiraaɓe ko ko ŋalɗi kon, ko ko ɗum ɗon feƴƴitiiɓe kon, ko ɗum addi ɓe waɗugol crise cardiaque haa lajal maɓɓe huuɓi. Ɗum ko waɗi ko hanki alarba 14 décembre ka nokku Kamayenna. Kumpital. So en wi ɗon musiɓɓe, haray mi anndinay on ɗon yahay Koya. Koya men yahay kilomètre 55, haray kilomètre 55 ko hanki en alarba woni ko teppere goɗɗo ko hoccaa ka nder ñoogeeji. Awa ɗum non ko batte paykoy, ko yalti hoccugol pooti koro ka ñoogeeji, wano wa janɗe, ko on tuma wonde maɓɓe holli wonde koy paykoy yehi ka nder ñoogeeji, yi'i ton teppere goɗɗo taƴaande gila ka kolɓule, naɓiri ley teppere nden no woniri non, ɓe tawi nden no ka ñooguuji, tawi teppere nden hay fuɗɗike no e ñolde. E nder ɗum paykoy koy wonno ko dogi yehi holliti yimɓe mum. Mawɓe maɓɓe ɓen kanun kadi yehi holliti hoore ɓen ka nokku kilomètre 5 ton, ko ɗon woni ko ɓe ari ɓe suuti kañum. woniri ɗum, wonde ɓe nodditi dariti dari en tedda paɗe en, ɓe ari ɓe suuti nder teppere, on tuma fewndo ɗo ɗe haray ɓe naɓɓinde fii e ɓe ɓurtu e tefooreeji ko rewondiri e fii nder teppere. Fawi wonaa Ibnu Adama on fof hiita non, ko teppere ndu tun woni hiita ka nder ñooguuji, ɗum ko waɗi ko Koya kilomètre 55. Kumpital. Si a wii ɗon haray yewta fii o police wonɓe kañum kadi heññude e juuɗe, kañum kadi lekkeele, ɗe tawata yeeyooɓe lekkeele jannganaa ɗum, no hiɗon anndi woni lebbi feƴƴuɗi, ɓe haɗi wondema yeeyirgol lekkeele ɗen no yeeyiri woo, maa yeeyuɗo woo no yeeyiri woo, wondema haray mo jannganaani fii yeeygol lekkeele ɗen, hino haɗa yeeygol lekkeele ɗen e nder non haray ñande e kañum kadi e 10 décembre feƴƴuɗo e tele may 1 heure du matin, woni ko kañum tedde paɗi en ko heɓɓiiƴi, ko heññi e juuɗe camion tawata hino rondi ballonji donka fele e nder ɗum, e nder ɗin ballonji donka fele tawi cartonji lekkeele hino ton ɗe e nder kañum ɗum ɗo o commissaire Mamadou Yaya Bari batte koye yewten wondema ko ɓay ñande 10 ɗum heññama e juuɗe, wonde ɓe naɓiri wullitagol ngol e hoore ɓe telen ma ka ñaawitirde Mafanku. E nder non ɓe wanno ɗum e ñande talaata 13 décembre fii ñaawooje, fii kanum kadi e teforeeji ɓe ɓuri fonteede e nder ɗum ɗo. E nder non kanko commissaire Mamadou Yaya Bari holli wonde ɓay ɓe heññi camion e juuɗe e 1 heure du matin, alaa ko ɓe lanndaaki kañum jooma camion on e luuɗo on camion on, ko honɗum e honɗum wonto. Ɓe holli wonde kamɓe ko donka fele tun woni ko ɓe yowi e nder on camion. Ko ɓay ɓe forsi wondema yo ɓe cippin ɗon ballonji ɗin ɓe ndaara, on tuma ɓe holli wonde ko carton jeɗɗi lekkeele woni ko ɓe jogii nder ton. Ko on tuma wonde ɓe heññi ɓe ɗiɗo e juuɗe, ɓe nangi kanum kadi camion on ɓe heññi. E nder non ɓay wullitaare nde hewti ka ñaawitirde Mafanko, wonde ñaawitirde holli hara yo ɓe jogito camion on e kañum kadi wullitaaɓe e hoore mum haa tefooreeji ɓurta e laaɓineede fii kañum e lekkeele ɗe ɓe heññi e juuɗe. Kumpital. So a yiwi ɗo yehen Boke, en yahay Kataba. Kataba kadi haray mi anndina on kanum kadi ko ngesa yahoowo hectare 14. O journaliste yo wiyeteeɗo Ceerno Yunusa Ba wonɗo gollude ka RTG, haray ngesa mba o remuno ka nokku ton ɗen. Ko ngam ngesa woni ko e bona anniyeeɓe ari ukki e yiite e muɗen. Ɗum ko hankin e alarba e tele ñalorma ko fana on feƴƴi. E nder non haray batte ko ɓe ukki nge yiite. Ɗum wonno ko sunni ngesa kanko Ceerno Yunusa Bari ngo fappo ka nokku Boke ton ɗe. E nder non ɓe holli wonde haray batte ko lanna wonde ko golleeji e jawle ɗe o waɗi ɗon duuɓi tawata woni ko ɓen woni ko ari ko sunni ɗon ɗe bonnangol mo. Ɓe holli wonde haray ko yimɓe woni ko sunni ɗum ɗon, kono fewndo ɗo ɗe ɓe lannaani anndude ko homɓe woni ko faggitani kanum on nambara ɗon ɗe. Kono ɓe holli wonde ɓay kadi kanko o journaliste jo, himo tooli Conakry gaade, fewndo ɗo himo woniri yahugol Boke wullite e hoore sunnu ɗon ɗon, e wonde o anndaa mo ɓe wiyata kon haray mo wulliti e hoore mo anndaa faggitande sunnugol ɗon ɗe, fii teforeeji o ɓurtu ɓanngineede ko fii o heɓi bonalla moolanaaka, ko tawata duuɓi o wakkilike fii ɗin hectare ji ɗuuɗuɗi fii gollugol e majji, goɗɗo ari sunni on nokku ɗon de. Kumpital. So a yiwi ɗo yehen Manjana. Manjana e yewtay fii ɓe neene gootooɓe sukaaɓe ɗiɗo, wiyeteeɗo Souleymane Bayo e Madu Bayo, ɗum ɗon non e fii telemma ronaari ɗi ɓe roni e mawɓe maɓɓe ka nokku Manjana ton ɗe. E nder non haray batte kañum hooreejo on e jeyaaɗo e hooreeɓe ɓen ka nokku Manjana ton ɗe, ɗum haray ko président e dow district maɓɓe, ɗum ko Baba Jebi Jakkite. Batte ko sifi wondema haray Madu Bayo woni miññiraawo Souleymane Bayo on, kanko wonno ko o kambani koto makko Souleymane Bayo, wondema si on jonnitaani mo ronaari maɓɓe, ronaari baabe maɓɓe ndi, wondema o waray on. On tuma ɓe yehi ɓe wulliti kanko koto makko, wullitoyi hoore makko, wonde kanko Madu Bayo o soka lebbi 6. Batte ko accita o arti, fayin o jokkiti kambangol koto makko ngol. E nden ñande ko ɗon woni ko o ƴetti kañum kadi e kaafa, o jokkiti on ni wondema o waroyay koto makko woni. Ko o yehi tawoyi on koto makko ka ngesa no yehi remugol. Ko on tuma koto makko ko ɓe piiri, o barmini on seeɗa, on waawi hettude laɓi kin. Ɗum tawi tigi tigi moko ba ɓen kam hoɗo maɓɓe Manjana on ɗon humpitike, ɓe noddi sukaaɓe, ɓe dogi ɓe ka gese, ɓe tawi kanko Souleymane Bayo koto makko, kotiraawo Madu Bayo on, kanum kadi hetti laɓi kin e juuɗe miñan makko, ƴetti barmini mo, taƴi juuɗe makko ɗen ɗiɗi, kono ɗe lannanto ɗe, kono ka tigi tigi tawi o barmini juuɗe ɗen haa e nder. E nder non ɓe waawno arde ɓe nanga Souleymane Bayo, ɓe naɓa mo, ɓe jonita kañum kadi tedda paɗe, kanko Madu Bayo barminaaɗo woni ko ɓe ɗen mo ka labtaani Manjana, ɓay to ɗon alaa waawande mo, ɓe ƴettuno mo, ɓe dogini mo ka labtaani Kankan, fii o waawa heɓude ñawndigaagu. Kumpital. So a yiɗo fay luttite Manjana, hara yewte wondema ko damanji ɗin woni ko yani. yani ton e hoore kanun kadi jasoowo kaŋŋe, ɗum ɗon non ɗum ko wi'eteeɗo Moussa Nabe. Haray non ɗum ko hanki waɗi, kanko wonno ko lajal makko huuɓi batte ɗi damaji ko yani e makko tonɗe. Awa haray mi annda on kanko Moussa Nabe, ko mo duuɓi 28, mo jombi, mo mari paykun gorun gootun. Batte kanko Abdoulaye Diallo ko sifi wonde ko ɓe fow maɓɓe yehi jamma jasoygol ɗen kaŋŋe, kono batte ko ɓe ton, kamɓe ko ɓe atti hodde ɗon, ko ɗon woni kanko Moussa Nabe o ukki, kamɓe ɓe yehi yeeso. Ko nde wootere tun ɓe nani sonko, ɓe ari ɓe tawi damaji ɗi yani e hoore makko, on tuma ɓe walliti haa ɓe ƴawni mo, kono tawi ka tigi tigi lajal makko woni ko huuɓi. On tuma ɓe artiri ka hoɗo fii e jonnitugol hoɗo makko ngon fure on, ɓe waawano ɓe surrira mo. Si a luttiti fii damaji ɗen, yaha e Sigiri. Sigiri kadi haray mi anndina on ɗo ton kadi damaji woni ko yani hankin. Ɗum ɗon non ko hankin telen makko fana on juula, haray ɗiɗo lajal mo woni ko huuɓi. Ɗum ko yo nokku wi'eteeɗo Dudu Didi woɗɗondirɗo e kilo 75 e kañum saare Sigiri nden. E nder ɗum ɗon haray batte ɗin damaji ko yani. Haray kañum nulal iwruno ka yeesooɓe men Sigiri. E nder hakkunde ɓen ngal nulal woni Mamadou Camara, kanko woni ko ƴetti yewtere ko feƴƴi e ɗo holli hii ko non tigi woniri. Haray damaji woni ko yani ton, ɗiɗo woni ko maayi. Ɓee ɗiɗo ɓe no jeyaa ko wi'eteeɗo Mamadou Camara, jombuɗo e baaba ɓiɓɓe tato, iwruɗo Masinta e Faseli Wulaare iwruɗo Banankoro. Ko ɓee ɗiɗo woni ko kanun kadi lajal mum huuɓi. E nder no holli wonde ka tigi tigi yanugol damaji ɗin leydi Sigiri, ɗi e hitaande 2020 ɗo woni ko sonji jamaa on. Wi'i yimɓe buy laje mum woni ko huuɓi. E batte ɗum o holli wonde ko yaata yimɓe 198 woni ko lajal mum huuɓi. E batte kañum o yanugol damaji e hoore maɓɓe ka nokku Sigiri. Kumpital. Musidɓe jentiiɓe men, ko ɗee ɗoo kumpite men marno ko men watta e sookeeje mooɗon. En saa'i arooji ɗin si Allah on newni. Wassalam.